Dwi ar wefan Wikimedia Commons. Mae Wikimedia Commons fatha storfa ar gyfer lluniau, clipiau sain a fideos am ddim. Wedyn dwi isio ychwanegu llun at erthygl Ysgol Gyfun Llangefni bore yma. So, felly, y peth cyntaf dwi eisiau gwneud ydy checio weld os oes o lluniau ar Ysgol Gyfun Llangefni yn gyntaf. A wrth gwrs, mi fedrwch chi dynnu lluniau eich hun os da chi isio a i'w chlwytho nhw ar Commons. Oes, mae hwnna ddipyn ddigwyr. Iawn. Felly, dwi'n meddwl mae hwnna dyn ni'n gorau. So, dwi'n glicio ar hwnna. A wedyn, fel da chi'n gweld, mae Danny 94 James nath dynnu'r llun. Ond, da ni efo'r hawl rwan i rannu'r llun, i addasu'r llun, os da ni isio. A i ryw radda mae Danny 94 James efo yma wedi ildio'r hawl ddeu gwir. O ddefnyddio i lun o. Be dwi'n feddwl ydy, mae'n rwan yn agorad i bawb. Felly, copi hwnna. A wedyn, os awn ni i Wikipedia Cymraeg. A wedyn i erthygl Ysgol Gyfun Llangefni. A wedyn os fydra ni, os nawn ni olygu hwnna, nawn ni just peidio mewn gofnodi am funud, am rwan. Mynd lawr, so fel arfer mae'r llun mynd reit yn top yr erthygl. Felly, os na i just pastio hwnna i fewn, fel la, a just creu link, so mae hwn yn math o godio. Os fydra i ddefnyddio 2 fraced i agor y cod, wedyn mynd i lawr i'r gwylod yma, a 2 fraced i gau. So mae hwnna wedi creu dolen yn fyna wan. So mae hwn yn source editing. A dwi'n meddwl mae hwn di'r ffordd hawsa o roi llun ar wiki neu i fewn i erthygl. A wedyn, publish, dwi'n barod i goheiddi hwnna. A na fo, mae hwnna y llun i fyny rwan yn yr erthygl. Wedyn, swn i gallu rhoi teitl i fewn hefyd os dwi isio, a just sgwennu rhywbeth fatha llun o Ysgol Gyfun Llangefni, math yna beth, ond dyna sut da chi'n rhoi llun ar wiki.